Literacy Week Catalan pen pacheton si Arnisia Parman workshop ke padopon. KNCA Central Committee la pen CPIML Liberation West Karbi Anglong pen tapat ka humri dam. EM Richard Tokbia hin pen dokhora dipluso ararapan kirap ke palidun. Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponikji lapenan parta nanglina hok damde hem toblun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan Rani rong pipi pudak laharian apara kisu Amar yakong ave thang ave mala amar jiwan adawai chulo amar yakong dadulo ge ikrom da theulo du tadumi mu cholo men ke in leng pi so amar jiwan adawai chu penon asak u dumile chia ko ke chung kreng u king sudam tan men asak u dam on lo ron thom an lon non pen ka u dam on lo ma nên là cô chú thu bom luôn rồi kịp là con nói chú bom luôn. Clardak pen kachini jiapan troxy phaiwi hini trop pho phaiwi troxy nerke palong humri ignon. Karbi Anglong life adaba birta long penili sami mirin hansepi pini birtang ton pen arju panikta. Patumi chitini phai ECR ni District Institute of Education and Training mate died dipolong Adult Education Department pen cherap chetodunsi Literacy Week Catalona mai pen pachitonsi Arnisia Parman workshop pedopon. Labang so mai long aluhiaman pen Biren Singingti in charge District Adult Education Officer ka Kraiteron P Principal died Dhon Singh Timung Principal BTC Dipu Chitongdun. Died along Literacy Week Catalona mai pen pachitonsi Literacy la pen numeracy aputhak Arnisia Parman workshop pedopon lo. La solong adult education asai campaign patir piponsi New India Education Policy Amendment Literacy la pen numeracy International Day Catalan la pen ke pangching ajaimek dengpon. La solong lokichali le atum amithang aridak mate signature kache tok thekhe atum aphan ke than pon thuji aputhaksi workshop padopon lo. Athe anutinta ke tok kelang ke thek kenang sot. Lasi anutin aphanta reading writing la pen arithmetic ahin ke pathek ji aphan sarkar pen sai dengpon lo. La so tingsi jesimet reader ke patok thek ji aphan ke chengsi sai dengpon po la pen ke pathek eji aphan sinilitum mangpon lo pusi APO Sanjay Ronghang pen pachini pon. Literacy Day pu amen pen da Karbi Anglong long hopta ek hopta kam celebration nangji pu pen itum pini ke chengsi ek tarik pen pangcheng iglo la pen laso min udaiso bangke lalo je ke thekti tum phan kepa thekji laso kabor I ponsi nitum laso a department pen kam keklem pon pangcheng pon iglo. Workshop along died BTC Saipu Saipilapen Adult Education Department Assistant Project Officer Chitra Be Accountant Adult Education Department Lapen Supervisor died atum sitami chetongdunsi Misen Penjai Mek Pachun Pon. News report Longsoda Inti Karbi Anglong live. Karbi Nimso Chingthora Songmate KNCA Central Committee Lapen Communist Party of India Liberation Abitung pen pai ni phai thongke brai siani West Karbi Anglong Meghalaya ahoy kedai tapat an humri dam si kisung ge pho arara phan chetongdam tapadara pen ke thana tengke kedam tang rui pai ni phai kora player ni khasi panar akhayatum Karbi Anglong alo wangsi ahem phu kawi aphi humni aheme kaite kang choklu la pen aprangta ihum ahem ke paseklun anlo Api hemi ke choberta long det pen dun pak la pen arvita ke janga jok angton cholong le det lo lason si apong khasi panara tum pen ke pasik saka jok kai ke ta suluk sodak atomon ke do pen border mate adu ya hoi arati sung la pen choklem chodam aphanta katora dokoklu pusi berta nangpa chini dun
Tapararat akisung arjulong te tapita kopya potsi Karbianglong kechari Karbianglong Autonomous Council atum pen thangnat ka humri kavidet ma lapen amreng local MEC amat humri dam de pinalam nang than pachini dun Hamren ten Daniel Inghi Karbianglong lai Dipluaroi phelang aram ghadalong chek adolong ki kim atumaphan DMB chairman Mongol Singh Timung arideng pen tangka kepajir pon Kedam tang hithi ruinia prang arve ke jangpen Dipluaroi lang ke thipi ka jok chek adolong lang ke pondet pen Pinangan school somar hospital ke daman parta hithi ke damatum akisung heyelam birta lo social media long theklong si kedam tang chiti ni phai siarni DMB Chairman Mongol Singh Terangaphan Karbianglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Pinkhatsi Kera Papajir Dam Toilo Labangso dolong ke tangpen raratum akijoy do popusi ongdong tum aning chipa thepon halapu kerap kelong atum ta EM Richard Tokbi aphan kachuru pajir pon Nilitum labangso dolong kikim ini kan an ke nilitum hopta hini an lo labangso dolong kikim nilitum mithang pugali nilitum duar baguri IMSC education EM Sir Richard Tokbi sialang li nilitum han akedukisung nang chini sini nilitum han nang kerap nang piglo lapen nilitum tami ratatum sitami ningarong parlo athema labangso ghat ke lang ke hat punos tami lang ke thiutak ki hat siksak pik bite pen punos tami ni tum ke charchong loglo sitami labangso delong labangso lang ghat ke hat ki siksak pana jok ni tum asar ni tum dipluso da dhora ni tum la puan atum hanang matha nang jinsu si alang le ningkang sampe ni tum han labangso kirap na pajir le Dolamara pen RG Sonrong Phar Karbianglong Live Labangso kengkam kache jorpon lake parliament along chitini phai krener kepen inkora hini adak special session ke pado ponji aphan lamthe peklangpon eta philo special session along kaching YG alamthe non puanta pangdak pon pelang Parliamentary Affairs Minister Prahlad Joshi hinpen ni pho pharman kewangji chitini phai krener kepen inkora hini adak parliament along special session paman ponji pu ningje pon deta phi Det piang kangalong one nation one election aron ke pachun ji aputhak ke pachun pon unji atowar ke pari ponji aphan isiamai sing ponlo labangso amai long ke palang chari ponji aphan India abarim president Ramnath Kovind aphan si maiphu pek pon lupusi pachini pon one nation one election kopilo protangte lake det piarlo lok sabha mate lower house lapen state assembly akilek e phongwet pen ke pado ponra peji aphan Kimangpon aronlo labangso ron pen kilik arnisi ke pangdak pen kipado pon phit kali pulotangte apor kipi pon ateng kilik ke pachun pon jia phansi jesemet akemang padoponlo kedam tanga ningkana pora hot sitame Prime Minister Narendra Modi hin pen labangso puthak sik jiten Lok Sabha lapen State Assembly akilik ke pado rapejia phanpu along ingtang kring pen kache dondon chepaklang ponlo One nation one election aron kideng pon pen kupilo kijoy ke kidojipu langdamlo lepute kilik trek cham apor pado ponlo pulote tangkana pen government asai khiatum akile apor kana hok dokok titik lasolong jongsi e phongwet pen kilik ke pado ponlo pulotangte rada tangkala pen government asai khiatum apor akile ke panohok avepu jongsi labangso aron deng pondet lo pulotangte government atum sitami kilik awar mon pen hongbar ponsi Rada Parman sai ke claim ponalong isi jesemet RD GP pon unpo. Law Commission atumateng pulotangte election iphongwet pen ke pado ponsi voter turn out sitami ke baji angri thepik. Athe rada tum iphongwet pensi pregjam abelot along vote ke jok abar sai dopon popusi ripon long. One nation one election aron kideng pon pen kopilo kasiksa ke doji pulote labangso aron kideng pon pen constitution la pen pregjam legal framework salong setami kilar pon padonang kongji labangso ron kideng pon ji aphan ke constitutional amendment claim ponsi state assembly salong an pale ponangji la solong kapheri mimi kido pon ke lapu hendo jong sikilik ephongwet pen pado pon rapet leputangte hawar la pen longriar lo kachetong pon akisung kido anadang ke national angdeng along si akisung bear pon thip asonpo
labang so jok state level along sitami electoral outcome along kasiksa dokauchi labang so ron ke pachun pon je long kadu kawe rachari asong atum sitami chedon pon sanangji non amat rachari asong atum aphan ke pa kroi pon eji aphan hello kasiksa kidoki National Desk Report Carbing Long Line China adet hin pen akimi standard map ke paklang pon along India adet ke parlo aksai China hawar lapen Arunachal Pradesh along ria phan China adet a hawar pusi Chinese government ahin pen kapinchong pon padolo Labangso jok India, Indonesia, Vietnam, Taiwan lapen Philippines adet hin pen aning pung che paklang dun si pinrem ponlo Labangso standard map ka bonda pon lake international law aron karkan law lapen ke Deratum amithang aduya hoy kacherai komaja kongalong ke pabopon ason lo pusilam the peklang pon rinti China dera hin pen labang so standard map ke paklang pon la ke pai pai chiclonify incoraner ke arni henlo labang so me balong ke paklang pon atengte India det ke parlo aksai Chin ahawar la pen Arunachal Pradesh along ria phansatame China dera hawar pusi peklang pon lo la son thak thaksi South China Sea along Malaysia Brunei the Philippines Indonesia lapen Vietnam exclusive maritime zone sitami China Sea parlopon etlo Indonesia Foreign Minister Retno Marsudi ahin pen labang so puthak sodak pen pinrem pondu lapen China de raphan international law aphan manpeng pinangji pusi pachini pon lang lapen longle long aduya hoi kachirai pon lake United Nations Convention on the Law of the Sea pu arona teng pensi cherai long ji puta than pon thu Philippines adet hin pensitami labang so standard map ke paklang pona long deng pon pedetlo athe labang so map along Philippines alang along 10 dash line parlopon detlo lasila ke Philippines ke charia jakong lapen det kachirai kom pon along jakong ke pabo ponji asailo bon sitami lapuson ke maritime zone salong ke international law lapen United Nations Convention on the Land of the Sea mate UNCLOCS Harukrisir kebra trokner kebra hini arona teng kalipinlo Malaysia Foreign Ministry hin pen ke than pona teng ke China puthak arona teng pen isi lamhoi piponlo South China Sea puthak complex and sensitive alam thepu kipu pon pen China arlo ke parlu ponji phan ajakong avi pusi ningje pon Taiwan Foreign Ministry hin pen sada me labang so amme phan Taiwan aphan China adet arolo pu ke hok pon ke sodak pen pinrem pon lo Taiwan la ke kaiding pia phisida me China aro kaliputa than pon thu lapuson thak thak si Vietnam adet pen sitami Vietnam ke parlo pon Paracel la pen Spursley Island aphan China 9 dash line arlo ke parlo pon et ke Paracel la pen Spursley Island amana pen karkan pon lo labang so me balong ke parlo pon thap aret ke Vietnamese la pen international law aron karkan lo pusi ningje pon International Desk Report Carbing Long Line Tang te pinia da berta ke lapansi kang ton paniklo